Пасэм щыгъуэ Къурей губгъуэм адыгэхэм я ӏэщ, мэл хъушэ минхэр щагъэхъуу щытащ. Иджыпсту ди лъэпкъым и зы ӏыхьэ цӏыкӏу щопсэу а ӏэшэлъашэхэм. Мэздэгу адыгэхэм ящыщщ ахэр. Илъэс зыбжанэ хъуауэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм граждан жылагъуэ ӏуэхущӏапӏэхэм ядэлэжьэнымрэ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и управлением и жэрдэмкӏэ Мэздэгу адыгэхэм я деж ди щэнхабзэм, бзэм егъэщӏылӏауэ фестиваль щокӏуэкӏ. Къыщынэмыщӏауэ фестивалыр теухуауэ щытщ адыгэхэр зэрыс щӏыналъэм щыпсэу лъэпкъхэм я зэгурыӏуэныгъэр егъэфӏэкӏуэным. Фестивалым зызэриубгъуам, зызэриужьам и щыхьэтщ мы гъэм екӏуэкӏа чэзу зэхыхьэр къызэгъэпэщыным республикэм и мызакъуэу Ставропольскэ крайм лъэпкъхэм, къэзакъхэм я ӏуэхухэмкӏэ и комитетыр, Осетие Ищхъэрэ-Аланием лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэр зэрыхэлэжьыхьахэр. Лъэпкъхэм я зэныбжьэгъугъэр лӏэщӏыгъуэхэм пхытхыфынщ, арат фестивалым фӏащари. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэр здекӏуэкӏар мэздэгу адыгэхэм къахэкӏа, Къэбэрдей-Балъкъэрми пщӏэшхуэ щызиӏэу щыта Тыркуин Анатолэ и цӏэр зезыхьэ курыт еджапӏэращ. Фестивалым щӏидзэн ипэкӏэ дыздеблэгъа къуажэм и тхыдэм, и псэукӏэм щыгъуазэ дыхъун папщӏэ депсэлъащ жылэм дэс нэхъыжьыфӏхэм ящыщ Мамыкъуэ Дмитрий. Къуажэм къуажэ цӏыкӏуитӏ зыгуэмыгъэхъу ар зэхету мис мы мис мы лъэныкъуэмкӏэ псэу къуажэр ахэр мыслъымэну ара. Дыгъэ къухьэпӏэмкӏэ псэу къуажэр ар чристэн чристэныгъэ яӏагъ абы. Минищым фӏэкӏ сопсэу мыбы, минищрэ ныкъуэрэ мис мы къуажэм Серноводское жаӏэ зэхету ар иджы. Минищрэ ныкъуэрэ сопсэу. И мис мы къуажэхэр япэм къуажэ цӏыкӏуурэ зэбгрыдзауэ щытахэр. Мис мы колхозыр укрупнять ящӏым щыгъуэ зы ящӏыжа зы къуажэ. 99% мис мы къуажэм дэсхэр псори адыгэ. Ну, мис мы Дагестанкӏи къэкӏуауэ диӏэщ, урыс тӏэкӏу щопсэу. Школыр мис нэгъабэ щӏэуэ тхуащӏауэ Туркинов Анатолий Тимофеевич и цӏэр фӏэтщат. Ар Къэбэрдейми зымыцӏыху щыӏэкъым. А щӏалэр дэ дыдей япэм школым еджащ, къуажэм къыщалъхуат. Мис абы школыр тхуригъэщӏауэ ара. Унэцӏэр дэ дыдей къуажэм, ну, Къэбэрдейми щыӏэ, тӏэкӏу мащӏэщ ар дэ ди унэцӏэр. Хохлачев, Дербитов, Дербитовхэр Мударс, адыгэбзэкӏэ зэрызаӏэр еджэр, Хохлачевыр Къакъылэшэс, Мамыкъуэ, дауэ дэсын иджыри, Забелов, Факов, Факъуэ, Сет, а фамилиер диӏэ дэ къуажэм. Бегереев, мис мы къуажэмкӏэ Баймулов, Беслинеев, абы фамилиер Мысымэн къуажэм нэхъ куэду щыӏэ. Серноводскэ къуажэр сызэреплъамкӏэ щаухуар минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы хьэмэ тхущӏрэ хы гъэхэра. Абы ипэкӏэ мы къуажэм дэсахэр дэнэ здэпсэуар? Абы ипэкӏэ мы къуажэр щыӏа, мор Авалову щыта, иджыстуи Аваловкӏэ йоджэ. Мыкӏэ щыӏа къуажэр Азаниев, Азаниев. Арси, Авалов Азаниевыр абы япэм советской властым щыгъуэ НКВД-м лэжьа, вот советской власть ирагъэкӏуэкӏыу щытати, абыхэм я цӏэр фӏащауэ щыта. Итӏанэ мис а къуажэ цӏыкӏуитӏыр зэхагъэхьэри зы ящӏри село Серноводское жари 57-й годым апхуэдэу фӏаща мис мы къуажитӏым зэхету. Ауэ адыгэбзэкӏи иӏэщ мы къуажэм, мо село къуажэр Инал-Хьэжы къуажэ зыдэрт. А мор Къакъылэшхэм Хохлачевхэм абыхэм основать ящӏа Къакъылэшкъуий зыдоӏэ. Дэ дыдей апхуэдэу Къакъылэшкъуий, Хьэлэчкъуий. Мэздэгу адыгэр и нэхъыбэр мис мы къуажэмкӏэ сикӏащ тӏэкӏу, абы Мэздэгу псэухэр, Мэздэгу адыгэр, адыгэ хасэ диӏэщ. Дэ Ставропольский крайм дыхэт щхьэкӏэ дэ в основном Мэздэгу дызыпыщӏар дэ. Мэздэгу укӏуэ жыдоӏэм дэ. Мэздэгу укӏуэжын жыдоӏэ. Дэ зы Унэ хуэдэу допсэу, ауэ дымэздэгу адыгэс, мыслъымэнри чыристэнри зэрызыдэр ара дымэздэгу адыгэс доӏэ дэ къыдэупщӏам. Адыгэбзэ ящӏэу щыту ауэдэу, фи школым псалъэм папщӏэ адыгэбзэ щрагъэджу ауэдэу щытамэрэ? Адыгэбзэ зымыщӏэ щыӏэкъым нэхъ нэхъыжьхэм. Дэ ди ныбжьхэм псоми зэтращӏыкӏыу адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Сабий цӏыкӏухэр пэжщ, иджыпсту и ныкъуэр нэхъ урысыбзэкӏэ псалъэу ирагъасэри. адыгэбзи ящогъупщэж. Ауэ тек дэ ди деж школым адыгэбзэ зрагъащӏэ с первого по шестой класс факультативнэу, вот, анэдэлъхубзэ ар учитель диӏэси, абы кърегъащӏэ, ирегъаджэ. Зэревгъэджэну тхылъ сытхэр псори Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ къикӏыурэ, хьэмэрэ? Атӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ Министерствэ образованием тхылъ къыдат, докӏуэ, методическэ литературэри учителым адэкӏэ къыдошэ. Вот, курсым даже тӏэу-щэрэ дгъэкӏуа дэ ди учителым Налшык кӏуэурэ абы седгъэджа повышение квалификация зэрызиӏэм хуэдэу, апхуэдэу сыдгъэӏа школым дгъакӏуэри. Адыгэбзэр факультативу ямыджу, мис мы адрей предметхэр, основной жыхуаӏэр зэраджым хуэдэу яджынымкӏэ ауэдэ дауэ пщыхъурэ, гугъэ зыгуэр щыӏэ? Хьэмэрэ зэкӏэ факультативу зэраджыр ари тэмэму къэплъытэрэ? Факультатив зэраджыр ар тэмэм, ауэ тек сыхьэтыр мащӏэ. Дэ сэ директору сылэжьа илъэс плӏыщӏрэ блырэ школыжьыкӏми, содиз дымылъэӏуами, сыхьэтыр урок хуэдэу къыдатаӏым районым, районом ди къыдатырӏым. Сыт щхьэми тщӏэрӏым. Тек тхьэмахуэм зы сыхьэт сабий цӏыкӏум зэрегъэщӏа тӏэкӏури согъупщэж. Нэхъыбэм бжесӏэнси, сыт с первого по шестой класс зы сыхьэт урок ебгъэкӏуэкӏыу тхьэмахуэм ар мащӏэӏуэ. Хотя бы сыхьэтитӏ хъуауэ щытамэ, урок хуэдэу къыдатамэ, оценкэр учителым тхуигъэувауэ щытамэ, нэхъ еджэнэт икӏи нэхъ тхэнэт, нэхъ къащтэнэт а письменностри, грамотэри псори. Ауэ тек къыдатыркъым. Пэжым бжесӏэнси, сыхьэт къыдатыркъым урокыу едгъэкӏуэкӏынэ. Мы нобэ екӏуэкӏыныр илъэсипщӏ лъандэрэ къэбэрдейхэр къакӏуэурэ, мис мы школыжьыкӏми къакӏуэурэ едгъэкӏуэкӏауэ щыта дэ фестиваль национальной культуры. Адыгэбзэр ящымыгъупщэжынэ ди сабийхэм, сэ сщӏэрэ, мис мы адыгэ хабзэр щӏэрыщӏэу кърагъэщӏэжынэ, къагъэунэхунэ. Абы щхьэкӏэ илъэсипщӏ лъандэрэ, ну, илъэс, илъэситӏ дэкӏыурэ дызэхуосри, мис а фестивалыр идогъэкӏуэкӏ. Гъэм нэхъ ину школыр нэхъ щӏэу тхуащӏащ, помещение диӏэти, уже давай жытӏа межрегиональнэ дывгъэщӏи, Ставропольский краймкӏи правительствэр тӏэкӏу къытхреплъэ, Къэбэрдейхэр къокӏуэри къыддэӏэпыкъу, сыт ярэби, сыткӏэ дымыдэӏэпыкъун жари, мис Мухьэмэд Хьэфӏыцӏэ. Адэкӏэ Мэздэгуми мис Валерэ Мударым, ара ди тхьэмадэр Мэздэгу адыгэми, дэ къытхэтщ ди махуэшхуэм, ди хьэгъуэлӏыгъуэм, ди ӏуэхущӏафэр къыщӏэупщӏэу ауэ дызэролъагъу. Фестивалым зыкъыщагъэлъэгъуэну, Мэздэгукӏэ щыӏэ ди къуэшхэмрэ ди шыпхъухэмрэ я зэфӏэкӏымкӏэ ягъэгушхуэну Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏри ди артист, къэфакӏуэ, уэрэджыӏакӏуэ пажэхэр къеблэгъат. Абыхэм къыщынэмыщӏауэ, адыгэ лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм хуэӏэижьхэри къэкӏуат Серноводскэм. Псалъэм папщӏэ, къуажэдэсхэм ӏэмал яӏащ арджэн щӏыкӏэ зрагъэсэну, хьэзыру къаша ӏэрыкӏхэр зрагъэлъагъуну. Бысымхэми яхузэфӏэкӏ къагъэнакъым, къахэплъэну къэкӏуа я лъэпкъэгъухэр ягъэхьэщӏэнымкӏэ, езыхэми я зэфӏэкӏыр здынэсыр ирагъэлъагъунымкӏэ. Нобэ къызэрызэгъэпэщам утепсэлъыхьынумэ, илъэсихкӏэ узэӏэбэкӏыжын хуейуэ къыщӏэкӏынщ. Илъэсихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, япэу мэздэгу адыгэхэр здэпсэум я хабзэ, я бзэм теухуауэ фестиваль цӏыкӏу къызэдгъэпэщри, едгъэкӏуэкӏауэ щыта. Мыр фестивалыр ди государственная программа взаимодействия с общественными организациями жыхуиӏэм хэтщ. Абы ипкъ иткӏэ илъэс къэсыхункӏэ илъэсих хъуауи догъэкӏуэкӏ. Мыдей щыпсэухэр къыдгуроӏуэ, мыдей щыпсэухэр Къэбэрдейм Зэрыпыщӏар, фестивалыр нэхъыбэу къыщӏедгъэжьар, дыщӏегупсысын хуей хъуар Къэбэрдеймрэ Мэздэгу адыгэхэмрэ быдэ кӏэщӏу, быдэу зэпыщӏауэ зэрыщытра. Зым и ӏуэхур адрейм икӏи зэжьэхоуэ, икӏи зыр зым ещӏэ, сэбэп зыр зым зэрыхуэхъун яужь итщ. Щапхъэ куэди абы иӏэщ, абы утепсэлъыхьыну кӏыхь хъуну хъунщ. Нобэ едгъэкӏуэкӏыр дызэрыгуфӏэнкӏэ фестиваль нэхъ ин хъуащ. Осетие, Северная Осетия, Аланием я гъусэу, Ставропольский крайм я гъусэу, Къэбэрдей-Балъкъэр субъектищыр дызэгъусэу едгъэкӏуэкӏ фестивалу жыпӏэ хъунущ. Нобэ япэу абы деплъура субъектищыр дызэгъусэну, етӏанэгъэ си сэр хуэдэу лажьэ республикэ зи цӏэ къисӏуахэм сэр хуэдэу лажьэхэмрэ сэрэ дызэгурыӏуащ, етӏанэгъэ нэхъ зиубгъуауэ, нэхъ ину, нэхъ мыхьэнэ нэхъыбэ хэтлъхьэу едгъэкӏуэкӏыну дызэгурыӏуащи, етӏанэгъэ абы дыпэплъэнщ. Псом нэ нэхъапэу нобэрей фестивалым сэ хэслъагъуэр Мэздэгу адыгэхэм я закъуэкъым а проблемэр зиӏэр. Дэ ди адыгэ сабийхэми а проблемэр яӏэу къысщохъу. Бзэра. Бзэр щӏалэгъуалэм нэхъ ябгъэдэкӏыу, нэхъ яфӏэкӏуэду къысщохъу. Мыдей Мэздэгу адыгэхэм я дей а проблемэр нэхъ ину къыщӏэкӏынщ. Къэбэрдейм компонент куэдкӏэ зэхэлъу адыгэбзэр идогъаджэ, щӏалэгъуалэм ядогъащӏэ. Мыдей зыхэс щӏыпӏэхэм елъытауэ нэхъ тӏэкӏу гугъу къехьу къыщӏэкӏыну хъунщи, абыи нобэ си коллегэхэм я гъусэу дытепсэлъыхьа. Дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъунуи дыкъагъэгугъа мыдей адыгэбзэ щаджын хуэдэу. Мыдей зы школ закъуэм зы тхьэмахуэм зы сыхьэт закъуэ ирагъаджэура адыгэбзэ. Адрей школхэми мыбы дэ зэрытщӏэмкӏэ адыгэ къуажэ зыхыбл мэхъури, адрей школхэмикӏ, Мэздэгу район Осетиемикӏ щрагъэджэн хуэдэурэ, етӏанэгъэ щыщӏэдзауэ щрагъэджэн хуэдэурэ дызэпсэлъащи, абыи дытелэжьыхьыну къыщӏэкӏынщ гъэр икӏыхункӏэ. И цӏыху къуажэм дэсхэр адыгэбзэ къабзэкӏэ, адыгэ къафэкӏэ дахэкӏэ дгъэгуфӏэнщ жытӏэри ди артист дызэлъэӏуахэми хьэуэ къыджамыӏэу ди гъусэу къэкӏуащи, нобэ къыдэхъу. Япэрауэ къыдэхъулӏакӏэ къысщохъу, адэкӏи къыдэхъулӏэну къысщохъу. Фестивалыр пкъыгъуэ куэду зэхэтащ. Уэрэд жыӏэным, къэфэным къыщынэмыщӏауэ, курыт еджапӏэм и пэш хуитым щӏэсхэр еплъащ къуажэдэс цӏыкӏухэм спектакль хуэдэу ягъэува Нарт эпосым щыщ теплъэгъуэхэм. Абы къыщынэмыщӏауэ, еджакӏуэхэм адыгэбзэкӏэ хъуэхъухэр жаӏащ, егъэджакӏуэхэр я къуажэм и тхыдэм, и псэукӏэм тепсэлъыхьащ. Пшыхьыр къэфэн-джэгун ӏуэхухэмкӏэ гъэнщӏауэ щытами, абы къыщыпсэлъащ регионищым щыщ къулыкъущӏэхэр, жылагъуэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэхэр, нэгъуэщӏ хьэщӏэ лъапӏэхэр. Апхуэдэу Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм граждан жылагъуэ ӏуэхущӏапӏэхэм ядэлэжьэнымрэ лъэпкъ ӏуэхухэмкӏэ и управлением и унафэщӏ Кӏурэшын Анзор ӏуэхум кърихьэлӏахэм ящыщхэм тыгъэхэр, фӏыщӏэ тхылъхэр яритащ. Къыщынэмыщӏауэ, Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ, Адыгэ псалъэм и редактор нэхъыщхьэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд и къэпсэлъэныгъэм иужь, илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Мэздэгу адыгэхэм теухуауэ Адыгэ псалъэм и къыдэкӏыгъуэ ягъэхьэзырауэ щытам щыщ зы кӏэзет къуажэдэсхэм тыгъэ яхуищӏащ. Серноводском, это яркий пример, что мы сегодня увидели, она крепка, могущественна и разнообразна. Нобэ Серноводскэ къуажэм щытлъэгъуащ лъэпкъхэр зэкъуэту, зэныбжьэгъуу зэрыпсэун хуейм и щапхъэ дахэ. Фестивалри аращ зытеухуэжар. Серноводскэм адыги, къэзакъи, тыркуи, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри дэсщ. Ахэр унагъуэкӏэрэ зэкӏэлъокӏуэ, сабийхэр зэдоджэгу. Аращ мыхьэнэ зиӏэр. Мы фестивалым ӏэмал имыӏэу нэхъри зегъэужьын хуейщ. Абы теухуауэ дэ тхуэщӏэ къэдгъэнэнукъым. Серноводскэм щыпсэу адыгэхэм я гур лэжьыгъэм хузэӏухащ, гъэсахэщ, цӏыху зэпӏэзэрытхэщ, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм щыщхэм, ахэр зэрыт динхэм пщӏэ хуэзыщӏыфхэщ. Лъэпкъ куэду зэхэт Урысей Федерацэм аращ и псэукӏэу щытын хуейр. Мирные, добрые люди, уважающие как межконфессиональные отличия друг друга, понимающие друг друга. И самое главное, это, как я уже сказал, жители одной могучей нашей Российской Федерации. И они это понимают. Фестивалым и кӏэухыу Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм хэтхэм къуажэдэс ныбжьыщӏэхэм папщӏэ зы джэгу цӏыкӏу ящӏыжащ. Ахэр къагъафэ къудей мыхъуу джэгум и хабзэхэм, джэгу щӏыкӏэм, джэгум хэтхэм, абыхэм я къалэнхэм теухуауэ яхутепсэлъыхьащ. Хабзэм тету щӏалэм пщащэр къигъэфэну утыкум ириша иужь зыгуэркӏэ щыуамэ, джэгум къемызэгъ гуэр къыӏэщӏэщӏамэ, хьэтиякӏуэмрэ пщащэдэшымрэ я щыуагъэхэр ирагъэлъагъужт, зэращӏын хуеяри къыгурагъэӏуэжт. ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Дэ дыкъуажэ цӏыкӏущ. Псоми образование дыхуейщ къэтщтэней. Хэт Налчик макӏуэри йоджэ, хэт Ставрополь, хэт Пятигорск. Итӏанэ псори унэм къокӏуэж. ӏейуэ илъэс куэдрэ мы школым дыпэплъати, мыбы дыщӏэмытуи, мис а ди школэ дахэ цӏыкӏум дуней ӏуэху едгъэзакӏэрт, дгъэзакӏэрт, къэбэрдейхэри къытхуокӏуэу. Нэгъабэ мыхъуу сытыгъэм ар Хьэлчкъуийм я бригадэм мис мыхуэдэ махуэшхуэр едгъэкӏуэкӏат, ӏейуэ дахэ ӏейуэ. А мис иджы нэхъри ди гуапэжщ, нэхъ цӏыху куэди зыхуэсащ. Къакӏуэ къакӏуэр псори ди благъэщ, хэт мыдэ къалъхуауэ зы щӏыпӏэ мэлажьэ, хэт зы щӏыпӏэ йоджэ. ӏейуэ фӏыӏейщ ар. Нобэ хуэдэ махуэм, нобэ хуэдэ дунейм си щӏалэ. Цӏыхур зытщӏыгъуну хуейщ. Дауэ жысӏэн, дызэрылъагъуну хуейщ. Сыт сыти къохъу. Дэ ди хэкум, ди ди бзэгъум зэран ятщӏэу дыхуейӏым. Псори фӏыӏейуэ екӏуэкӏыу, ахуэдэ Алыхьым и фӏыгъэкӏэ иджы йокӏуэкӏ. Дуней цӏыхуфӏи къэфшахэщ, дуней зэхэтхащ, фи къафэри, фи уджми псоми псори тлъэгъуаси. Алыхьым узыншагъэ къыдит, адрей дорэ пщӏондэ, къэкӏуэгъуэ пщӏондэ а зэманым нэхъри нэхъыфӏу фыкъедгъэблэгъэнщ, зэрытлъэкӏыу, дэ ди дей ӏейуэ дыхлебосольнэщ, ди щхьэ дыщытхъунӏым тек, абыкӏэ ӏейуэ фӏыӏейщ дэ ди цӏыхур. Нтӏэ, дымащӏэми, Ну, куэду зыдолъагъуж, цӏыху къакӏуэми, я гур къэтхьэхунэ дыхуейси, фӏыӏейуэ дыфыдолъагъу, япэкӏи фыкъакӏуэ. Алыхьым узыншагъэ къыдит, итӏанэ дорэ фыкъакӏуэм фэр дыдэр фытлъагъунэ. Уей, сыт си къуэш, псом япэ хэзгъэщыну сыхуейращи, дэ мы лъэныкъуэ дыбгынэ хъунукъым. Мыхэр ди къуэш, ди шыпхъухэщ, дауэ щымытми. Тӏэкӏу жы ӏэпхъуауэ щытщи, дыкъэкӏуэн хуей зэпымыуурэ. Сэ мы щӏыпӏэмкӏэ зэи сыщыӏакъым. Астемыр япэу сыкъакӏуэращи, сфӏэгъэщӏэгъуэнщ сыкъыздэкӏуар. Хьэщӏагъэкӏэ хьэщӏагъэшхуэ къыдахащ егъэлеяуэ. Иджыри дыкъэкӏуар жысӏэу ауэдэу сокӏуэж. Тлъэгъуар, тлъэгъуа, гуфӏэгъуэ тлъэгъуа, дахэ тлъэгъуащ, дахэӏейуэ драгъэблэгъа, дагъэхьэщӏа. Эс Аслъэн жиӏащ икӏи къэдгъэзэжыну жытӏэу ди гугъэу къэнауэ щытщ. Иджы Алыхьым жиӏэу щытмэ, ди гугъэщ езы дгъэблэгъэну, къалэмкӏэ дызэрыщӏэн, зэрыӏыгъын, адыгагъэ зэтӏыгъыну. Тӏэкӏу зэрыпхрыдзара, нэгъуэщӏ республикэ исщ икӏи гугъу йохь, псоми къыдгуроӏуэр, ауэ ӏэмалу иӏэщ укӏэлъыкӏуэн хуейуэ, езы хьэщӏапӏэ къэпшэну, хьэщӏапӏэ нэхъыбэу къэкӏуэну, зэрыӏыгъын хуейуэ, Удам азы ухъужын хуейуэ, нэгъуэщӏри ӏэмал иӏэмэ. Сэри жысӏэну сызыхуейращи, фӏы дыдэу къысщыхъуащ. Езыхэми гукъыдэж яӏэу гу лъыттащ, я къэфэну я нэ къикӏыу, зы тӏэкӏу хамыщӏыкӏми, хабзэ бзыпхъэхэр ямыщӏэми, къафэ хабзэм тӏэкӏу темыхуэ хамыщӏыкӏми, хуейхьэщ, ягу илъхьэщи, Алыхьым къаригъэхъулӏэ, жыдори дызыкӏэлъыкӏуэн хуейщ, едгъэсэн хуейхьэщ, едгъэщӏэн хуейхьэщ. Япэ дыдэ дыкъызэрыщӏэбакъуэу адыгэбзэ зэрыжаӏар ди гуапэ дыдэ хъуащи, Хущӏокъу езыхэр, зэрыжаӏащи, тӏэкӏуи дымыщӏэми жаӏэми, езыхэми жаӏащ ар икӏи зэрыхущӏэкъур сытыр, Алыхьым жиӏэм дызыкӏэлъыкӏуэр абы етщӏэжынщ. Псом нэхъ сигу ирихьа жысӏэнкъым, ауэ псори къапщу щытым зэрыщытар, зэрекӏуэкӏар сигу ирихьащ. Япэ дыдэу нэхъыжьхэр зэра я нэгу зэрызаужьамкӏэ, мыткӏэ щӏалэгъуалэм я нэгу зэрызаужьамкӏэ, джэгуми, Мис мы ӏуэхушхуэ къекӏуэкӏами, псори зэхэту зэрекӏуэкӏамкӏэ, зэрыгушхуамкӏэ, сытымкӏэ ягу сигу ирихьащ. Къапщу щытмэ, япэ япэ мис мыуэду мис мыуэдэ ӏуэхукӏэ къэкӏуау, дэ псори дыкъэкӏуауращи, мис иджыри ауэдэ ӏуэхугъуэ ӏэджикӏэ дыкъэдэкӏуэфын. Дыхущӏыхьэн Алыхьым дищӏ дэтхэнэ зыри. Инал Хьэжы и хьэблэм, Къакъылэшхэ я хьэблэм дэс мэздэгу адыгэхэр дин зэхуэмыдэхэм итщ. Ауэ зэрыадыгэр токӏуэри, динкӏэ зэрызэтемыхуэм щхьэкӏэ заугуэшкъым. ӏитӏыр зэрыщӏэм зэрогъуэт, зэрогъуэтмэ зэдоӏэпыкъу, зэрогъэхуабэ, зэдолажьэ. Лъыр щызкӏэ, гупсысэри, бзэри зы пхуэщӏыжынущ. Тхыдэ къыпхуэпхъэшари бджыкӏэрэ, ущӏэгупсысыжкӏэрэ лъэпкъым и къэкӏуэным нэхъ хуэбгъэщэбэжыфынущ.